Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе 45 ҫынна чысларӗ. Вӗсен йышӗнче медицина, вӗрентӳ, культура тата ытти тытӑмсенче чылай ҫул тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Уяв саманчӗсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫулленех патшалӑх наградисемпе пин ытла ҫынна чыслаҫҫӗ. Чылайӑшне правительство ҫуртӗнче саламлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пухӑннисене хӑйсене шанса илнӗ профессире яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн ырласа тав сӑмахӗсем каларӗ. Ҫак ҫынсем пулас ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине ҫирӗплетрӗ. Тата, паллах, пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламларӗ. Пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ытарайми тата хаклӑ хӗрарӑмсем питӗ ырӑ ӗҫсем нумай тӑваҫҫӗ. Килте ҫемьере те, ӗҫре те, пурнӑҫра та арҫынсене вӗсем хӑйсен ӑшӑ чӗри ҫумӗнчи ӑшша парса и пирӗн чӗресем хумханса каяҫҫӗ, эпир те вӗсемпе пӗрле ырӑ ӗҫсем тума яланах хатӗр. Пирӗн чӑваш пикисем вӗсем пултаруллӑ, маттур, сӑпайлӑ, ытарайми хитре хӗрсем тесе каласшӑн. Наградӑна тивӗҫнисем хушшинче медицина анинче тӑрӑшакансем те пулчӗҫ. Нина Антонова университет хыҫҫӑн бактериолог профессине кӳленнӗ. Халӗ ӗнтӗ ӗҫне килнӗренпе 40 ҫула яхӑн иртнине сисмерӗм те тет. Ҫак наградӑна тивӗҫнӗшӗн питӗ савӑннӑ хӗрарӑм ӗҫе юратса пурнӑҫлани чи пӗлтерӗшли тесе палӑртать. Ҫак тӗллеве тӗпе хурса тӑрӑшнӑранах пуль вӑл паян та тава тивӗҫлӗ тухтӑр ята илме тивӗҫ пулчӗ. Эп пӗтернӗ Казанский институт медицинский, хам ҫак пӗтернӗ хыҫҫӑн мӗнле лабораторине килнӗ, ӗмӗр ӗҫлеп ҫак мӗнле лабораторинче хамӑн юратнӑ профессипе. Пирӗн капла ӗҫ пурне те курӑнмасть. Лабораторинче ӗҫлени вӑл ҫынна пурне те курӑнмасть. Но пирӗн ӗҫлени результачӗ вӑл питӗ пысӑк пулӑш парать. Ӗҫе чунтан тусан вӑл яланах ӑнса пырать тесе палӑртать Вӑрмарти ваттисен ҫуртӗнче вӑй хуракан Нина Петрова. Ҫынсене йывӑр вӑхӑтра пулӑшни пархатарлӑ ӗҫсенчен пӗри. Ӑна пурнӑҫлама чӑтӑмлӑх, ӑнлану тата вӑй-хал кирлӗ тесе пӗлтерет Нина Ивановна. Паян вӑл Чӑваш Енри халӑха социаллӑ пулӑшу паракан тава тивӗҫлӗ ӗҫчен ята илчӗ. Ваттисен ҫуртӗнче эпӗ ӗҫлетӗп 25 ҫул. Малтан вӑхӑтлӑх ӗҫленӗ, биржӑран ячӗҫ ӗнтӗ ӗҫлеме. Вара яланлӑхах юлтӑм. Яланлӑх уже 22 ҫул февральте пулчӗ манӑн. Питӗ юрататӑп хамӑн ӗҫе. Ваттисемпе те, ҫамрӑксемпе те йывӑр ӗҫлеме. Но хальхи ӑрусем питӗ йывӑррисем килеҫҫӗ. Ҫамрӑксем питӗ нумай ваттисен ҫуртне килеҫҫӗ пурӑнма. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.